Madame, Monsieur, bonjour, ravi de vous retrouver pour le flash d'information. Bientôt, les agents publics ayant la qualité de volontaires pour la défense de la patrie, VDP, bénéficieront de récompenses spécifiques, de bonification d'échelon ou de primes de rendement en raison du service accompli en qualité de VDP. Dans un décret adopté hier en Conseil des ministres, les récompenses spécifiques des agents publics VDP seront modulées en fonction de la durée de l'engagement et des services rendus à la nation. Ainsi, l'agent public bénéficiera de la première bonification d'un échelon ou de la première prime de rendement après 3 années consécutives de service effectif en qualité de VDP. La deuxième bonification d'un échelon ou de la deuxième prime de rendement interviendra après 5 années consécutives de service effectif à l'issue de la première bonification d'échelon ou de la première prime d'ancienneté. Une note annuelle de 9 points sur 10 est attribuée de droit à tout agent public ayant la qualité de VDP, avec une possibilité pour la brigade des volontaires pour la défense de la patrie d'émettre un autre avis au sujet de la notation d'un agent donné. Ouagadougou abritera les 14 et 15 juillet prochains 2026 la quatrième édition du Salon international des professionnels de l'économie numérique de l'UEMOA. Cette rencontre réunira des experts, des entreprises et des acteurs du numérique des huit pays de l'UEMOA. Les échanges porteront notamment sur l'intelligence artificielle, les services financiers numériques et l'inclusion financière. Plus de 1000 participants et 50 exposants sont attendus pour promouvoir l'innovation, le partage d'expériences et les opportunités d'affaires dans l'espace UEMOA. Le personnel du ministère de l'administration territoriale et de la mobilité a remis hier sa part de contribution pour la réalisation du projet Ma brique pour Sankara. Une contribution d'une valeur de 5 millions de francs CFA que le directeur de cabinet du dit ministère, le contrôleur général de police Bertrand Toé, a versé à la caisse sur le site du mémorial Thomas Sankara. Et nous achevons ce flash au Bénin, où le Bénin condamne l'attaque terroriste d'hier au Niger suite aux attaques violentes à l'aéroport international du Niamey qui ont fait une dizaine de victimes côté FDS. Le gouvernement béninois a manifesté sa solidarité au peuple nigérien. Dans un communiqué, les autorités béninoises dénoncent une agression qui menace la sécurité des populations et réaffirment leur rejet de toute forme de violence contre les civils et les installations publiques, tout en exprimant sa compassion au peuple nigérien. Le peuple béninois réaffirme sa volonté de maintenir et de renforcer ses liens de solidarité avec le peuple du Niger. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version mooré. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Ya gɛt ba ne woto wakate tɩ wakat leb n pʋɩme n kʋd tɩ nan dɩkd zamana kiba koɛɛsa ne more n taas yãmba. T'a tao ne tʋʋlme na n wilgame tɩ VDP rãmba woto sẽn sɩng ne mam masã wotone ina mikame tɩ minsd dãmbã sẽn zĩig b tigsga b regsã na kenda woto n na yɩl n tɩ b tʋʋmã tõog n paam remsgo na yɩl n tɩ VDP rãmbã b tõog n paame yalsg zĩig wotone wilgame tɩ zĩ-kãngã na kenda regsã wotone na n dems b tʋʋmã buud toor-toore na yɩl n tɩ VDP rãmbã ziirã tõog n zẽk n kẽng taoore sũ-tũud ne bãmb sẽn kẽes b toog wotone a ne Burkina Faso na tõog n paam n deeg tʋʋsã fãa yɩl kɛpɩ yaa zĩ-kãngã kɩ tɩ minsd dãmbã sẽn zĩig b tigsg wotone wã b wilgame tɩ VDP rãmbã woto yaa pipi vũkla woto b sẽn maane n na n degse sã n yaa ne wala b na n paasgo n taas b wotone yiib n soab vũkame b leb n wilgame me tɩ na kẽnda me yaa toor zall b sẽn dɩke wala yʋʋm nu woto me na n tõog n gese VDP rãmbã na kẽndr sẽn na n yɩ to-to n tõog siglba tɩ ned fãa tõog n bãnge a tʋʋmdã yõod wotone la b sẽn sulg n bal zĩ-kãngã wotone wã b wilgame tɩ pii pʋgẽ woto yaa waya n yaa paoang wotone sẽn tõe n dɩke n ges zĩ-kãngã woto n tõog n sulg n gese VDP rãmbã b na kẽnde b sẽn na yɩl n tõog n waoogba b naamã wotone n na n tɩɩd wɛɛngẽ ade Brigade des volontaires pour la défense de la patrie koɛɛ-koɛɛ tɩ b boond tɩ BVDP wã ad zĩ-kãngã wotone b sulgame n na n gese n tõog woto n dɩk waoor woto n taasba. Sãn-biisi na n talla taab tɩ wagd kaane y na n mikame tɩ sã n ne UEMOA wotone yaa noorã a naas n soab woto b sẽn na n maan tigs kãsengã la tigsgã na n yɩ zuɛ kiuurã n 14 n tall n kẽng zuɛ kiuurã n 15 2026 wʋmda woto sẽn wat wagd kãn la b sẽn na n zĩnig bãmb mik tɩ ba sẽn kẽed ne nus-tʋʋm tɩ paala bãngr wɛɛngẽ kɩtame tɩ tigsgã sẽn na n zĩnig wotone wã yaa tẽms sõor na maan bãmb b nii woto na n kẽes b toogo tɩ yaa bãng mi tɩ buud toor-toor sẽn na n zĩnd ned fãa tõog n wilge a sẽn tar bãng minim sẽn kẽed ne bãng zulung ning b sẽn boond tɩ IA wã yeelame tɩ ati intelligence artificielle la wotone wã ad yaa rẽ na n dɩk kẽes tẽng sogr wotone tɩ b tõog n zĩnd sõs ne taaba sõsg pʋgẽ sẽn na n zĩnd woto neb sõor na maan bãmb tusri n na n kẽes b toog wotone la neb 15 wotone n na n wilgi bãmb me sẽn tar vẽenem sẽn kẽes ne IA wã tʋʋm wɛɛngẽ yaa wã fãa gill kɛpɛ yaa sẽn na yɩlẽ tɩ na kẽnd ning sẽn be sẽn kẽnd ne Union économique et monétaire ouest africaine na tẽn-tẽmsã wotone IA wã sẽn na n gubg wotone wã b tõog n paam vẽenem. M sãn-biisi d na n talla taabã n kẽng sã n ne minsd ning sẽn get kãdemsã yelle b tʋʋm noorã pʋgẽ na mikame tɩ ned a yembr yik n kẽesa to wotone sã n yaa ne a Toma Sankara tẽegr wotone yĩnga kɩtame tɩ b wilg yaa ade a Toma Sankara yĩnga mam tã koeem la wotone na yɩl n tõog n yãage tẽngã na me n kẽng taoore na yɩl n tõog n tẽege révolution wã ba wã yʋʋr yĩng woto kɩtame tɩ nin-kãngã soab sẽn yaa kãdengã tẽ tʋʋmd yaa million nu CFA lig la sẽn dɩk woto na n kẽes beene n tõog n yãage tẽngã meebã yaa zĩ-kãngã me n kɩt tɩ b wilg tɩ contrôleur général de police nationale la a Bertrand Toe bãmba kẽesã sã n ne ligd wotone na n yɩl n yãage sã n ne Tʋma Sankar yʋʋr yĩng woto tẽngã na me n kẽng taoor wotone. M sãn-biisi na n talla taabã n kẽng n tʋg n bas d kibara tɩ na mikame tɩ Niger sʋʋga n yãme sɩlg yir woto b sẽn wẽ t'a na n yɩ zũngrg wotone wã ad be ne tẽngã taoor soaba zẽkdã sã n yaa ne koeese wilg tɩ bãmb sãbsda yella woto b kɩɩsda yella bãmba sãbsda yel-kãngã wilgba tɩ tʋʋm ning sẽn tʋm wotone wã yaa zu-wãnkaal tʋʋma tʋʋm ning sẽn tʋm wotone tɩ yaa neb b sẽn pa mi b sẽn yi tɩ b ning sodas tɩ nin wa na n maan zũngrgã wotone ad bãmb be sã n yaa ne Niger dãmbã poorẽ bãmb yãbda Niger dãmbã beo noor fãa gill kɛpe bãmb me na n leb n kẽesa b to woto wã ne b yãagr buud toor-toore na yɩl n tɩ wẽnga woto buudã relb n tõog n yɩlme ad kibara sẽn yi woto tɩ tõnd dɩk n taasd yãmba ad yaa be ne tẽngã taoor dãmba kiba kɩtbã tʋʋm noya maan kibara woto tɩ tõnd dɩkd n taasd yãmba be ne tẽngã taoor dãmb ket n wilgdame tɩ nin-buiidã sẽn paam sã n yaa ne nan buud toor-toore le paas sodaarã me sẽn leb n paame sã n yaa ne zu-loees wotone wã ad bãmb sabsda yella b kɩɩsda yella zĩ-kãngã kɩtame tɩ be ne tẽngã rãmb rɩk no-sɩɩr n sɩng ne mama sã n wilgi tɩ bãmb na n kẽesa b toogo n na yɩl n tɩ sã n yaa ne Niger yãme tẽngã woto yõ-koglg ning sẽn be beene wã a tõog n paam pãn-paasgo bãmb na n tʋma ne taab woto n na yɩl n tɩ yõ-koglgã tẽmsã yiibã ne taab tẽng sogre tõog n paam teelgo. M sãn-biisim na pʋʋsɩ la bar kʋsg tɩ yaa wã yaa d kiba koɛɛsã ne mood sẽn da segd n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wat n na n leb n paama taaba ne kiba taaba.